hari ini aku punya sepatu baru. Ayo kita buka. Wow, ini dia. Ini teman-teman sepatunya. Ayo kita pakainya gampang. Sebentar dulu ya teman-teman. Ini Maria, makasih ya. teman-teman. Udah teman-teman. Ini teman-teman udah pakai teman-teman. Jangan teman-teman udah sedikit lagi nih. Udah 7 menit. Ayo sekarang ada apaan tuh teman-teman? Itu kan teman-teman. Hari sudah siang, ayo Bogor. Jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih, dadah teman-teman. Dadah. Abang kembali ke sini lagi ya.